El éxito y el fracaso, dos palabras que parecen opuestas, pero que en realidad están más conectadas de lo que creemos. A lo largo de la historia, la humanidad ha intentado definir qué es el éxito. Algunos lo ven como riquezas, poder o fama, mientras que otros lo asocian con la paz, el propósito y la satisfacción. Pero la gran pregunta aquí es, ¿qué dice la Biblia sobre el éxito y el fracaso? Porque claro, la sociedad nos vende su propia idea de lo que significa triunfar en la vida. Nos dice que tener dinero, reconocimiento o influencia